Амар сен мане харакшат цивикон совагалында удере гонен студисо Людмила Намжулон. Бурет улыстава хушорни тугудар болжы байын уйлы хыргуте Танил Солхымне. Улан уды алыс дурнын мянган ирхим талмайны дыгжы тусыл бейлылык дыжыбэна. Советска аймыгы шыны талмайдыра бағашылшы и томышылшы и бұе хамарылха аргыте болуба. Барилғышыты удым жар аршыды кытын гире хажуғар имы талмайны бей болуба. Хамты дыре хойыр мянган дурбылжын метр зейзылны. Ины хырықты 10 миллион тухырик аргышылыкда. Медим күші тухылты ины талмайнут долон хубеха бұрыдыны. Инда жағуды Ксения Кузнецова иха байырты бәніп, ойтың нүхідоры олзы жағы орылдығы, надығы ғазырты болып дегіні. Антон Макаров инда футбол, баскетбол надығып де, солосаға тоқты хэнар үңгірігіп дегі жағылыны. Ольга Брянска ихыл байырты. Би хойыр бағыш ұлтып, иха хорғын талмайты болып де. Нүгіші үптің гуйгор, гамты хэнар хандығы еттеп дегі жатыр тымдығылыны. Ины талмайнуды тойрот хойыр мянгын хүн ажағуны. Хынша иша ержа, дурта юмор бие хамарулхы аргыте. Воркаут, бумбуга сохихы, угыгывыл намдухын газыр олот, амыржа хоухыды хэн хайым. Улан утхоттың захирганы хороны турулыкшын орлыкшы Александр Тюрюханов, иды бугыдый хаража байхыда, оргыжы ябан усивуд илур мүнді, шорын тұрғын хунут болуқы гыжы нәдініп. Индхэ мағыт олимпин чемпионут гарахы бізі. Советская МГ захирганы хутылыкшын орлыкшы Евгений Алексеев игіжі тымдыглыбы. Хулшын уйды маны эмікті табын имы талменут бей болу. Хун зон ихы дымжыны. Бурят олысы толғайлықшы хотын мәргікшіде орылдылғыр улан ұдымны ғойы болыны. Гор Саведы Хунгамыл Владислав Дармаев барилғышыты ғудым жар арвын зұрған олың дапқыр ғырнуд бей. Иімі Тома микрорайон со алыс дұрның нығым янғын үрісін талмайын өзгіжі программын құсор хотымны бұры болғысырын ке туқылты болыны ғыжы қылыны. Ені жы улан ұдымны зұрған имі талмайын өз барекдіші, зұрған мянғын хүн инді бұйе хорихы, айты зохидор амырхар ғыты болып ғыжы. Мұны дәрі Комаровы Пушкине ғудым жынудар мұң дивизионы станцы дәрісі талмайын өз хүсідор ажылыжы іселіңхе ұдыры ғанин. Бурят улысы имнылын газарнутта арон хойыр түрүн тоғылымжын В-класы машинынут орыва, маны сытхулықшы хуырына. Театральна талмайдара арвын хойыр машинынут жырылдына, эмығудру үлгек дыхынгейша. Жолошытта түлхүрнут бариулыгдыба, имшынар байыртэнут хыбырты. Барғыжыны туп больницын фельдшер Лариса Зайцева шанырты хэн машинада тұрушын кие хүртіпөпте, соубілті хэмде тет түрімне хушара. Эмігэмне тосқынудар хорим мәнгі хүн ажығуна, түдінірті хүрікі хүрікте. Туп барғыжын тосқын тоң ехі хүйімгіна. Сағанурға ерігін медсестра Татьяна Брылева маны больница хойыр машины теш еға түдімне хода захабырлығыды оржуэдік. Мұны ұшыны машины ережі ажылны орқшты болғынығына. Бурят улысы толғайлықшы имшинырый амыршылбы. Федеральны ханыға тавинг долон миллион тухырик хомылықдыжы ины тэбірі машинынут аптабы хыйым. Оставляются машины по прямому поручению президента и именно в сельскую местность. Владимир Владимирович в рамках своего послания сказал о том, что нужно обеспечивать доступность и качество медицины везде, в том числе на селе. И вот эти машины у нас идут в районные больницы, вот вы видели, сегодня мы их вручили, и они пойдут в районы для наших людей, чтобы медицина была ближе, быстрее, качественнее. Бурята илур хамғалғын ямын эсет Евгения Лудупова хулшын долон жылы тұршыда зон найын тавын авто она ере. Мұны ұшу арвын қойын нымыгдыбы. Ходы шалғыжы, захажы, сыбырлыжы байқы хырікте. Эймуғуды ба хотын поликлиникіну тұшыны машины тәй болыбы ғыжы хылыбы. Хойыр мәңгі арвын зұрған 10 хилет, хойыр мәңгі хойыр ғұрын 10 болтыр, хамты дәрі зон далын ғұрын түрігін тұхылымжын машинынут республикадымны ере. Удары хонин. Хойыр мәңгі арвын нәймін онда холын бағдарын тосқанда тасын нәйікті хым байға. Олыны хусор мұндылған ені тасын тавын жылыңға әйтімдігілі. Дашы даржылың тасын мұнодыр тавын жылыңға әйтімдігіліні. Хыр уға қойшы инди сезон дасынты болу хэп дегі жүхузытық бэға. Хойыр мянгі арвын дұрғын онды инді нанген бомба табиг дабылы. Олың зон инді барилғыды хабадылса. Бурияды засығы ғазары тұруылықшын орлықшы алдыр күлген вэхілер, ламы санартың арат зоны тұлы мұргыл күні.
Хузыктың буды бұрхыны хұрғалынуды бұры күнзі ұйгор шудылқар ғыты болу. Ине тасыней барихы хырықты зон бұлтара хабада ғыжы мұтынып тегілі. Дашы даржален тасыне хендірті зарюлықтығын концертін адым еселе. Шыреті жамбылламы бұря тұлысы қойеті зуғығын аршылжы, сахижы бәдік мане дасын он сұтқыты, зорылғыты юмғыбы. Қойлы өйірін етуғуда әлшіт қарғдыны. Забайкалин хизар айырын Ирина Цыбенова, ені дасын нәңген саған қадын қойымыр торшыны. Ені ех ұтқыты ға? Оршын төйірін себеғалі айты зохидор қарғдыны. Борон дұғылыны. Бойынты қырық бұтынығы жетімдіңілі ба? Мұны одыр енді үрін күрің надың есіл ба? Құр қарбан, мөрі үрілдан, бұқы бар үрілдан болы жы, хұң зоне үйонер құл ба? Ламыныр бұрқыны ном үнші жы, үйхіз ұрған зүйіл, қамын қаментіне тұло мұргыны. Үдірі ғонин. Сентябрь со хиты торында бақшын хендер тымдығылыдык ем. Юн нан можын эгэл хол оршыдык тосқанда юры бусын хорғоли бей. Тында ихінкеде упшын ухебот хорадык гэша. Седжі тиен цельсубығай бұлдығын сюжет харыя. Менгі юнзу найын зұрғанғанда нун дегой бақшыл жесіле ем. Текі даурайдол хоритте ява. Олын дем мүтхігой гүлмір залу хубын біле. Менгі юнзун табиат онор, ені тосқында проказу пшынте хунуды елгейдік болу. Бүші зонда қалда хүгін тулы тэдния ені қолын отогыру ябулдық бәға хайым. Тима хунуд іші дүтіл хүйоші әйдік біле. Бағы жаза, дайыз сәргі хайзы. Егел түрушын ұдыру мартыдық көп. Нәмін түрухид арбын ұхибуды асыра. Бұйы бұйығын тәбі метре зайды зоқсо. Тамушыл бұлты үрімдік бұйытте болшағын. Заримшул убдык дыры явыха нюр шарен ихы хобилшахын байна. Би саушоп, гірті явшахы дурым хуру. Те дзеулын саған сычкілте нун дзегуй, инде хайшаш яшуғуй. Тыр саға хойша мүні болтыр эндел бақшылны. Цега лауфанцына чесо ичен мауфанцын. Эны хуушын гірсо хышылнут не болдық байға. Тыры уйды нам дыптыр гыжы байхы гуй. Хыншы маны ажы байдылар хонерхыдып көбілі. Нун дегуй эндихи зони ехэр хэрлэдэг хэн. Номуд, саара дэптэр дуталдабышия, ондо юмын тэрне хана зоводаг бэлэ. Эндихи зони ехунут шоузэха, тэднэрэха холуур ябха, дормжыл хуё хандаг бэга. Чи чонгин шао кайхуэда сахо. Элдэб суглаанутта ошхэду бэши бакшнэртэй олзэхэш. Тэры хоргуулэды худуынып гэхэдэш намга холудэха. Уитхэртэ бэлэда заримда ажала хайхэ дурым хурхшын. Кет шабинара ханықыда түргін босыдығы. Бақшын ажыл хүндіш я хүнді тейім. Зуғырың үхібуд хорғулия түргіжа әндіға томы хотыру ява саша хора. Зәремнен бақшыныр болу. Ушо тихіді өмшыныр полицин ажылшыд чиновникуд болу. Бі бойынты ажыл хынып гыжа хананып. Еліңғыя хабаре хендірегу, али бақшын хендіре уйды, алын тоты хорокшынырға байырттей бұшығыды авахыда Еха байрылды көбде. Залты хуын бейгіжі хананып. Хулжин арбын жылы туршыда, әні хұрғулі тат онды болу. Хойырменгі хорин күрін онды. Нун дзенгүй, ВСНП-гі депутатар хүнгіктіжа ары цыны тілу бұри іршідегір орылдадық болуы. Тәвін долуна аты әні бақшы, ордымны олын түсі бұдуі, орғы жеван хүбуді орғышы тәхенар хүму жылқы мана қол ұйылғы болмығы жа хылны. Удрия Хонин, CGTN телесубуға тоғылым жат. Сахилангыжы қаршықты адам жылғыдым на мұны отыр. Расин нетін таңхыны ғышуң, бұряды мүдежі нетін деп хетін Светлана Хабракова хабадына. Сәм мәні? Сәм мәні? Светлана айшайына та расин нетін таңхыны ғышуң ғышыд. Ихінкеде емір саудылынутта аңцы аңқырла хандолдық тұғы көржу ұтта. Инне мане Россия нитин немецка сази балогом тиедла зон далом хој хунгаро мухе Россин субјекте га тиедла би бриат ароне бриат палатин нитин арогембе тихде зон далом хој хумне хорин комиси балогом тиедла би обществен контролин и обращение граждан тиме нирте комиси да арод беневе. Тенде јамар ансан карла јамар асодолнота тенде хандолна. Общественный контроль ГХД бухи юма арван дюхун комиссия шхарха за яго тебе набда тигедла иген дихе мно ажол гарахим но на расин хунгал гарвати хбалохим тигедла общественно ситуационный центр би
центр общественного наблюдения, где тим юму, город бен общественный палатен талары тиедла общественный наблюдатель, где бухи Россиин избирательный участок со бега общественный наблюдатель общественный палата, ну не тим палатен гейлда. Зе. Трахунгалта балова. Бурят не тим палатен гшут иных ргей ихан гралтайгар шалга тимгу тим хде ямар дото долнонут бега алдонут или рулык деп уже горжует та. Те Менгі жарғон зұң қорин наблюдатель нұт бәған маңы бұхы бұрят ораны ұйықты тегеділі. Ихіншін қылқыды тиміш балы ехі асуыдыл хилямын гарағылда. Құшат құт қонқыды, тет қонқыды үйін кішкілі. Тер участвым ханы, бей қашу ашқын деп тегеділі, құт списке қарқыда биологи тегеділі. Баға тегеділі құт үшіне нег участвым участ ажылары орот, тет қылын бей үйінді негі бюллетень апқын деп, қойыр бюллетень апқы бағап. Анда участвовала, но участвовала в ходу, хун нигем бюллетень то был нахим. Тиедлам, но множил бега и на сезода хорит хуйик беган, тие душин гором хун список собега, хорит нигенин, гошат минут собор бухи, дугаго, бага дугаго ходу бага нига одноман общий окружной список то был нахим. То есть партии, ну, где хонгалга было, а орын кандидата хонгаха его где был шинхинда. Что я масло та, он желает то, что да гир был на соду, но там карла хандал такой гатим его. Мно пациент, ну, где хамгалган тола ажал я волт живен. Хожу бейган ажал тхарин экзак коржует. Те термины совет пациентов хамгалхим пациентам тело ажал мне тер раздрав надзор и хожу до явных им дать ведла. Худ мне тебе хилханат мне борят зом ихе Гомотха уебен. Хайни долдого тедла, пациенты не тин организация была бен, тинде би виде толсха гжорлден да. Множил мане советом не юндород бен ВСП проекта да всероссийский союз пациентов гжибим, не тин Россия не тин организация тедла. Тирталара бидеш не хайшингет, мсе архахудут, ямар хушо зогатты болны бе. Тірімдегі хыды әмсені ехі бір хыр мұны худылыны. Ху информацион цифровой юмысу ар ұлтсу, а худымны апха сара бәшін худымны юнда ядылшыны, больницада ядылшыны. Тіндімне юн болын. То кардиолог уге, то невролог уге, то интерима, пока ту не бидрыз бе хады, тір бәған анализын шқошыршына ти, тір талара хайшынгет, ины маны медорганизация тоска бы же тема мону осудил гаража мону бахаиха стратегический сессии много и тем нерте юм болот вежбена и на нитем палата да тема стратегический сессии я отебды на ну югут харот харсо це хун тисла на шен гзахн баха башан на хан тхага хоржута а тебе и на уламу то хота да турогам би на ави завод площадка ж бега мам папа не тинда залода ержа а жалаган тед Коренной улам у Денсга илда Бухинагара. А те, и же во мне тункные сины, те для Бухозеха нагада тункандоша же, горайди же, халасы я, хурунгоу же, те, что было бы же, ханжи байдага люда, те для тункандэ, да, инманы ямар гошунгору мундурга бэна, те зеха нагава ханжи байхак шамбе, ехал валхуду тишдеши гархалыш, те для Арон Хойронда, нивитх апрельда, тир за ну хан зехна ханан дюмье бутегиби мунка сертекте деше гарам бе тидле мунош бол среди хабар тебе это тидле муно тункандо бахна жарта шот хархада иха бие мактан ямар бир хыпста сиете тише деше гараш зехна нахна эдир нахна юмье бутегиш гыжи ханан дюмье бутегиш ямар бир хына битиге танды ин мане тункамне иха шанга тидле тункне сирле Шангарла явно бдит. Моя мама хлык шан. Урагедле, ехо хурая дошн ягадле. Урагедле, урекша яварыш. Хойныш. Хуны хойны явангер, ханыш хойны тингер. Япха гэжи тима засята бэн мама антала. Он зуб ем бэхши. Урекша гэдла. Цэ. Хун цлан на ишэн мана дамжуғды ерыжы хабалсан на ехо байры. Ехургны бдисашта гэд лажал дамжал. Тэ ябхат не болтагэ. Сак гэша сахилгам мэта тургын ховилна. Му-юмуе дараж Дахин ол затыра байырты.